que el primer punto será un gobierno. Tribunal Constitucionalmi hawa llamkayninpi hinallataq uku llamkayninpi en el ámbito interno runakunapa derechon amachaysiypi sunquchakunqa. Estamos bien. Vamos a poder Perú llaqtayuqkunaman, justicia mañakuqkunaman, constitucional justiciata chayachinapaq tutela amachakuykunata mañakuptinku. Y que día a día ustedes colaboran con nosotros en la tarea de impartir justicia constitucional. En segundo lugar, en este punto de un trabajo para las personas. Hina qipanmanmi llamkasaqku constitucional denuncia churaqkunata. Por el drama que vive cada persona. Yanapanaykupaq, amparo mañakuqkuna, habeas corpus mañakuqkuna, sasachakuypi ama kanankupaq. Pueden ser, o antes, un papel. Hoy Ñawpaq papelpi mañakurqaku, kunanqa PDF documentuwanña, sapakamata ñuqayku ñawinchaykuspa de todo proceso judicial yuyaymanaykuniku, ichaqa sapa yanapakuy mañakusqankupa qipanpim ancha ñakariy kan, ñuqaykum paykunata yanapasaqku. Quiero reiterar que este tribunal Kay tribunalmi llamkanqa atiynin kasqanman hina, manam hukkunaqa algunos de los colegas magistrados cuando se kamachiwanqakuchu. Independencia hinallataq imparcialidad nisqankuman rikurimun derecho yachaykuna suniyaptin. Fortaleza personal y del conocimiento del Qipallamanña justicia chayamuptinqa manam justiciachu. Chayraykum lliw tribunalpi amachakuy mañakuqkunata utqayllaman yanapasaqku. Una política de difusión e informaciones de las decisiones del tribunal. Tribunalpa lliw llamkasqantam utqayllaman willakamusaqku. El tribunal Descentralizasqa llamkaykunatam kallpanchasaqku. Arequipapim iskay audienciakunataña ruwarachiniku. Pero a lo largo de los 5 Kay hamuq pichqa watakunapipas huk llaqtakunatawanmi hinalla watukasaqku. Bajo el sistema presencial Internetnintapas hutaq kikin llaqtaman chayaykuspapas. Vamos a potenciar y a prestar Lliw yanapakuykunatam qusaqku Centro de Estudios Constitucionales yachaywasiman. Vivir en democracia, vivir Democraciapi kawsayqa constitucionta yupaychaspa kawsayqa manam utqayllamanchu qispimunqa. Chayqa atikun educación, educación aswanraq educación kallaptinmi.